aasta alguses lubas haridus- ja teadusminister, et see õppeaasta tuleb digipöörane. Nii ka juhtus. Kuid mitte selliselt, nagu minister sügisel mõtles. Armsad lõpetajad, loodan, et igaüks teist on tänu sellele perioodile ennast paremini tundma õppinud ja võtab ellu kaasa suure väärtusliku pagasi. Kindlasti on teil ka pisut kahju, et ei saanud õpetajatele ja lastevanematele oma tarkusi ja oskusi kõikidel eksamitel jagada. Aga pole hullu, kui vaja, jõuate seda tulevikus ka veel teha. Eesti Vabariigi president Lennart Meri on öelnud, teie tuleviku võtmed on peidus teie kodudes ja klassitubades. Võtmetuuriku saame kodust, lihvime seda koolis. Kool algab kodust, kool algab õpetajast. Kõikide nende aastate jooksul on lapsevanemad õpetajad teid toetanud. Tänu sellele on teil täna võimalus istuda just siin kõige tähtsamal kohal. Tänan kõiki lõpetajate vanemaid ja õpetajaid tehtud töö ja nähtud vaeva eest. Üks saksa vanasõna ütleb, kes tahab õppida, leiab ka õpetaja. Soovin teile seda sama. Ärge jätke õppimist pooleli, vaid leidke see õpetaja, mis teil just sel eluperioodil sobib. Armsad saalis viibijad, olgem ikka positiivsed oma ellusuhtumises. Aga tänasel päeval jäägen ka negatiivseteks. Käskkiri number 122 abiavalvojal 12. juunil 2020. Vastavalt abiagümnaasiumi õppenõukogu otsusele number 6. 10. juunil 2020 anda välja gümnaasiumi lõputunnistused ja hinnete lehed järgmistele õpilastele. Kuldar Kask, kiituskiri gümnaasiumi hõbemedaliga lõpetamise eest. Tänukiri väga heade õpitulemuste eest 12. klassis. Aine kiituskiri väga heade tulemuste eest matemaatikas ja edukate esinemiste eest matemaatika võistlustel. Aine kiituskiri väga heade tulemuste eest muusikas, pühendunud koorilauljale ja akordionistile. Kuldar saab ka politseen ja piirivalve ning päästeõppe kursuste läbimise kohta tunnistuse. Tänukiri vanematele tubli poja kasvatamise eest. Palun lavale ka Kuldari vanemad. Lisaks sisekaitsetunnistused.
Marko Kalda tänukiri aktiivse osalemise eest õpilasesinduse töös. Lisaks sisekaitsetunnistusel. Laura Kingo, tänukiri aktiivse osalemise eest õpilasesinduse töös. Vabandust tähendab kindlasti rohkem vastutust.
Teie vaadake ka julget tulevikku, rääkige kaasa, olge elavad, osalege kõigis sellest, mis teie ümber toimub. Olgu teie julgus teie enda, iseenda potentsiaali ära kasutada. Abraham Lincoln on öelnud, et parim viis tulevikku ennustada on seda ise luua. Noored, looge endale hea tulevik. Soovin teile kaunist suvepuhkust, palju õnne ning edu teile kõigis edasistest ettevõtmistest. Aitäh! 75. lend. Minu saab noored inimesed. Tänan teid selle kogemuse eest, mida meid aastad teiega mulle andsid. Need kogemused ja emotsioonid seisavad mul kaua meeles. Soovin teile südame headust ja mõistust elu õigete valikute tegemise. Kõige head, kiitodisse. Seda häbenema. Pigem, et kõik teie tuttavad saaksid sellest rõõmu ja uhkust tunda. Soovin meile kõigele siin rahulikku jaanipäeva ja kainet mõistust igas olukorda. Aitäh! Head saalis viibijad, kallid lõpetajad. Nüüd siis lapsevanema nõuanded. Kui täna selle vana maja ukse oma selja taga kinni panete, kes vaikse, kes paukuga, ole see enam kunagi teie teine kodu. Nüüdsest olete siin külalist. Soovin, et teie õnnekarikas oleks alati pilgeni täis, ehk halvematel päevadel pool täis, aga mitte kunagi pool tühi. Ja et teist ei saaks inimesi, kelle kohta öeldakse. Ja naeratada ei mõista tema hoopis mitte. Aitäh! On olnud meie jaoks pikk ja raske teekond tänaseni. Need on olnud ka kolm imelist, veidrat ja õpetlikku aastat. Aga see etapp sai meie jaoks läbi. Alused klassi kaasas. Ärge kunagi pange kätte ette ükskõik, mis teil elus ette tuleb. Nautige oma elu täiele linna. Olge rõõmsad ja hoidke pea